Pangempon Pura Ulun Danu Beratan ngamargiang upacara Pasupati Ila Kita, hasil pasamuan agung Gebok Pesatak Beratan. Pasupati Ila Kita kamargiang nepet ring rahina purnamaning kedasa miwah Tumpek Landep ring kalih rahina sane sampun lintang. Wek rahina purnamaning kedasa sane sinarengan sareng pamargin Tumpek Landep, pangempon Pura Ulun Danu Beratan ngamargiang Pasupati Ila Kita, hasil pasamuan agung Gebok Pesatak. Pamargin upacara Pasupati kamiletin olih pangempon Pura Ulun Danu Beratan sane mawit saking 15 desa pakraman, tigang desa pangarep, miwah kalih pangayah pande minakadi Pande Bayah miwah Pande Marga. Manajer Operasional DTW Ulun Danu Beratan I Wayan Mustika nlatarang, genah wisata Ulun Danu Beratan wiadin Pura Ulun Danu Beratan wantah asiki kawentenanipun saha saling tegepin. Malarapan antuk upacara Pasupati puniki kaaptiang prasida ngicen karahayuan saha karahajengan majeng samian krama wiadin wisatawan sane rauh irika. Mapaiketan ring kawentenan wisatawan irika, ngawit warsa 2018 kantos bulan Maret kajantenang wenten panincap saihang ring warsa sadurungnyane. Hari baik, yaitu Tumpek, kemudian ada hari purnama yang merupakan hari baik. Kita akan laksanakan di sini upacara Pasupati Paruman Agung, di mana Paruman Agung itu ada melalui proses mekanisme yang ada itu dari tanggal 30 Januari 2017 ada rapat-rapat karena kemarin media sudah mengetahui itu ada penyimpangan dana yang cukup signifikan gitu. Khususnya di Pak Manajer Operasional mendukung program ini karena ini suatu artinya bisa kita tarik untuk wisatawan juga melihat langsung bagaimana umat Hindu melakukan sembahyang dengan baik, dengan tertib, khususnya di Utama Mandala. Pangugar Pura Ulun Danu Beratan I Putu Sumarta nlatarang, upacara Masupati Ila Kita puniki kadulurin antuk upacara pangening-ngening, pejati, saha pinih untat pamasupati. Ngenenin indik sarana upakara sane kaanggen minakadi banten pejati, pasupati wiadin sarana upacara panegep sane siosan. Dudonan pamargin upacara raris kapuputin antuk nglaksanayang pangubaktian. Putu Sumarta nuekang, pasupati sane kamargiang ring purnamaning kedasa wiadin Tumpek Landep, kaaptiang prasida ngicen karahayuan saha kasukertan majeng krama. Kesepakatan daripada pengemong pura atau Gebok Pesatak Beratan berkenaan dengan Tumpek Landep nemoning purnama. Jadi akan dilaksanakan upacara Pasupati Ila Kita Gebok yang sangat tajam. Jadi pondasi daripada Ila Kita itu agar nanti menyusup atau mendasari daripada pengemong Pura Natar Agung itu sendiri. Upacara Pasupati sane sampun kamargiang, taler kaaptiang prasida nyujur jagat sane santi jagadhita. Desak Aryani, Bali TV.